w zasadzie do 18 roku to wszyscy mnie znali jako Gerard, nie? No, i do dziś, przypuśćmy, jak gdzieś idę na ulicy tego, to Stanisław, no to jest tylko takie firmowe, nie? No a tak na ulicy, aby, przypuśćmy się tam kogoś zapytać, gdzie tu Stanisław mieszka, to nie wiedzą, nie? Gerard, no to wiedzą, ale Stanisław to odpada, no ale... Tak. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was, Rostomili ze Halemby, sztat tajli Śląskiej Rudy. To już 6. tajlik ze Śląskiej Rudy, przedostatni, a wszystkie insze możecie zobaczyć na moim YouTubie. A są my przy Kłodnicy, przy rzece, a są my po środku Halemby, w środku miasta, rzeka. Troszkę by można o to zadbać i jak pięknie by było. To zaś przeczy temu wszystkiemu jaki Śląsk, że Śląsk ino czarny, je zielony i tu mamy ta zieleń i w środku miasta. A ze Halemby, we Halembie mieszka Henryk Mercik, prezes Śląskiej Partii Regionalnej, członek Ruchu Autonomii Śląska, radny 2 kadencji Sejmiku Śląskiego, teraz już nie zasiada w Sejmiku, ale był wiceprzewodniczącym Sejmiku Śląskiego i członkiem zarządu województwa śląskiego. Doktor, architekt i konserwator zabytków we Śląskiej Rudzie i we Chorzowie. Pochodzi ze Chorzowa. A mieszka tu też Marian Makula, założyciel Stowarzyszenia SWAT, autor buchów, artyklów, były rektor historii, grubiarz, działacz śląski, artysta binowy, wicosz, który urodził się w Eryndorfie, kole Lazarytu we Bielszowicach, tamże godołońskiego tajlika Łotyn. Potem przekludził się na Bykowina, nie skorzy na Bielszowice, na Wirek, aż osiadł tutaj we Halembie. A tutaj ze Halemby pochodzi też mój prastarzyk, który że godał przy Bielszowicach, bo on potem tam się przekludził. Zapraszam do tej industrialno-wiejskiej tajle Śląskiej Rudy. Plac Stadtteile Halemby składa się ze 3 historycznie rozmaitych miejscowości. Halemby, Kłodnicy i Starej Kuźnie, Altham. Wszystkie osady zaczątek mają we średniowieku, jako ośrodki wytopu rudy żeloza nad rzeką Kłodnicą. Halemba i Kłodnica znajdowały się po północnej zajcie rzeki na placu Bytomskiej ziemi, a Starokuźnia po południowej zajcie, która przynależała do Pszczyńskiej ziemi. Kłodnica oraz Starokuźnia mają do dzisiaj bauerski charakter, a budowa gruby oraz koloniów robotniczych wspomniała Landschaft Halemby, do której dokuplowano Kłodnica i Starokuźnia. Ludzie zaczęli kwaterować się w Halembie we XV stuleciu. Plac ten owdy przynależał do wsi Kochlowice. Halemba, Starokuźnia i Kłodnica pokuplowano i jako Halemba przyłączono do Fryny, to je do Nowego Bytomia, w 1951 roku. A w 1959 te place przyłączono do nowego miasta Śląsko-Ruda. Halemba jest najstarszą stadtteilą Śląskiej Rudy, w której też kwateruje najwięcej pomieszkańców, ponad 26 000. A po środku Halemby, okrom rzeki Kłodnicy, mamy rancho, można powiedzieć, farma, mamy konia, mamy kokota, cipy, indory, a tam jeszcze słorniki kaś były, ale żech nie uchwycił. Rostomili, Śląsk tak zachwyca po środku miasta. Naprawdę, ja wam tu to dość pokazuję. A czemu godą cipy? No to są kury po śląsku, tak już teraz coraz rzadziej się godo, ale tak się godało, te niektóre słowa wychodzą, śląski się traci, śląska godka się traci, bo
Niektóre słowa co inszego oznaczają we śląskiej godce, a co inszego we polskiej godce. I bez to, a że cipa to jest oszkliwe słowo we polskiej godce, to się nie używa. Ale to ino dowodzi tego, że śląski to jest ekstra godka. Tak jak po czesku szukać to jest co inszego niż szukać po polsku. I tam to też jest łoszliwe, a we polskiej godce normalnie używamy insze słowa po śląsku. Cera to jest co inszego po polsku niż po śląsku. Starom się co inszego po polsku niż po śląsku. Spuszczać się co inszego po polsku niż po śląsku. I takie insze słowa jeszcze są szajbnijcie, bo jeszcze na zicher są takie słowa, które co inszego oznaczają po śląsku, co inszego po polsku. I to dowodzi, że to jest ekstra język. My dużo banujemy, co by to była godka regionalna, tak jak kaszubski. A jo, kiedyś tak szedł przy tej rzece, to żech spotkał takich, żech trafił takich bajtlów, którzy się bawili tam na hulajnogach, jakoś baza nad Kłodnicą budowali. I tak się godo, że bajtle ino dzisiaj szpilają przed komputerem. Ale to nie ma prawda. Też są takie bajtle, które się bawią. Tutaj tak jak Joza bajtla 20 lat do zadku, że się bawił na placu. I srogo zoca do tych bajtlów, bo no i będą oglądać ten tajlik, bo że im powiedział, że taki tajlik będzie, toż pozdrowią jej i chcą, co by więcej bajtlów przychodziło na plac. A te bajtle jeszcze powiedziałem mi, że one poradzą po śląsku godać. Ja i richtig godały po śląsku. Dali sumy nad Kłodnicą na grobli, kero usuto kaś chyba we XIX stuleciu i utworzono mały i srogi stow. A tutaj młyn ze połowy XIX stulecia, no już trochę zaniedbany. Konstrukcjo muru pruskiego otynkowano, a na wierchu szrajbunek R nocoń. Dzisiaj da się ino odczytać R noc, bo tynk zszedł zaczątek XX stulecia. Jeśli się rozchodzi o ten szrajbunek, a ja tu patrzę gospodarstwo pełną gębą, zaś cipki, cipy, kokot i śląskie serce się raduje. No zobaczcie, industrialny plac, a jaki wiejski. To coś niebywałego. Macie to w Sosnowcu, macie to w Warszawie. Jeśli nie, to przyjedźcie tutaj, a jeśli ja, to szajbnijcie, bo nie wiem, no i ja. Ale Śląsk, taki przejany heimat. Posłuchajcie się tych cipek. Pies. I co tam dali? Tu rzeka, tam blokowiska. Przeja Śląskowi. Teraz już żech zszedł ze groble, tutaj żech zaparkował auto i mogę wam powiedzieć, zaś gospodarstwo, zaś cipki, cipy, kokoty. Ale co dali? Jak malowano ciga, biało ciga ze cipkami łazi. W przebitkach będziecie mieć. I to jest industrialny plac, kaj gruba zaraz wam pokorza. No i srokszo tajla śląskiej rudy, industrialno. No nie no, takie rzeczy to ino na Śląsku. Ludkowie, a ja jeszcze chcę zrobić tak zwane Q&A, pytania i odpowiedzenia, bo zbliża się rocznica kanału i jeszcze jedna rzecz. Ci, którzy filują mnie na Facebooku i Instagramie i widzieli wczoraj moje relacje, no i oto nagrywam tydzień wcześniej niż wy to widzicie, dzisiaj jest sobota po Wielkiej Nocy, to wiecie, co się wydarzyło. I chcę wam odpowiedzieć na pytania. Zadawajcie mi je tu w komentarzu i po cyklu tajlików o śląskiej rudzie będę coś takiego kludził tutaj na YouTubie. W centrum Halemby znajduje się pałac klasycystyczny. Nigdy żech nie dał pozór na to, a tu jest w samym centrum. Powstał we pierwszej połowie XVIII stulecia i jest najstarszym zachowanym murowanym budynkiem na placach całej śląskiej rudy.
Kiedyś od 1610 roku stał tu drzewiany pałac, a było to związane ze folwarkiem. Tam, kiedy Żech pokazywał, to są pozostałości folwarku. Ja od XVII stulecia już istniał. A od 2011 mamy tutaj biblioteka, mamy też restaurację, a wcześniej za komuny młodzieżowy klub grupski. Jeszcze wcześniej, od przełomu XIX-XX stulecia nadleśnictwo, a jeszcze wcześniej chwilowo w XIX stuleciu istniał tu sąd. A budynek został wybudowany do familii Donesmarków, którzy tutaj reskirowali, posiadali te place dzisiejszej Halemby. Sumy przy grubie Halemba. Historia tej gruby napoczynała się w 1943 roku, kiedy tu reskirowały Niemcy za czasów II wojny światowej i zakłady szafgoczów zaczęły głębić szachty. Potem kontynuowano roboty już za polskiego komunistycznego reskierunka i w 1957 roku odewrzono ta gruba. Była to pierwsza gruba w Polsce po II wojnie, którą odewrzono. 50 lat niskorzej w 2007 roku pokuplowano ta gruba ze grubą Wirek, a w 2016 ze Bielszowicami i ze grubą Pokój. I teraz to jest jedna gruba ruda. Ja godał, że chońskiego tajlika o grubie Bielszowice, a teraz mamy tajla tej gruby, która pokuplowała wszystkie gruby we Śląskiej Rudzie. Sumy na Halemskim Kirchhofie. Nie planował, że tutaj przyłazić, ale godom puda a mono coś zwiedownego znajda. Ja, są stare graby niemieckie, szrajbunki i wam polecam, jeśli macie jakiś Kirchhof, to pójdźcie a mono jakieś zwiedowne dynkmale i graby znajdziecie. I tu jest też coś fest zwiedownego, dynkmal tych, którzy polegli w propolskim powstaniu na Śląsku, o którym że godał tak fest przy Bielszowicach. Wiecie, jaki jest mój stosunek do tego, do propolskich powstań na Śląsku, ale to też często były ofiary tego Korfantego, ofiary propagandy. To często były młode synki, młodsze ode mnie. Jak ojciec szedł do powstania, to i synek kejby musiał. To są persony, które uległy propagandzie. To też są ofiary tej śląskiej wojny domowej. Ale o co mi się tu rozchodzi? Cipa Jan. To co, że godą. To jest nazwisko normalne na Śląsku. To jest kura po śląsku. Bo niektórzy się lachają i nie poradzą spokopić, o co mi się rozchodzi z tą cipą Jan. Cipa Jan. Normalne nazwisko popularne na Śląsku. Tu macie dowód na dynkmalu, na tabuli. Czasem werci się wejść i zobaczyć coś takiego. Za nami kościół Matki Boskiej Różańcowej z 1890 roku. Wesznicie Rund Bogenstil. Jest to wczesna forma neogotyku z elementami muru pruskiego konstrukcjo szachulcowo. W latach 60. XX stulecia dobudowano te dwie kaplice, a fara jest większa od kościoła. Też taki sznit tam tynkowany, kaj mamy mur pruski. A znajduje się tu monstrancjo ze węgla, jedyno na Śląsku i mono we całym świecie. Miała być podarowana Janowi Pawłowi II, kiedy był tu na ponci, ale to się nie stało, no i do teroski je we kościele, chyba we zakrystii, albo na farze, nie wiem, kto wie, niech szrajnie. Sumy przy kościele podwyższenia Krzyża Świętego. Kościół wybudowany we Starej Kuźni. Dzisiaj to jest tajla Halemby, ale kiedyś osobno
lata 48-49, 1948-1949. Ja, we tych latach powstał kościół. Lata głębokiego stalinizmu. Jak to je? Ja tu godał ze kościelnym, godał, no coś tam musiało być pokombinowane, bo wiadomo, że w czasach stalinizmu kościołów nie stawiano. Moim zdaniem ten kościół katolicki w czasach komunizmu, socjalizmu we Polsce wcale tak źle się nie miał, jak kościoły stawiano. Jaki sznit? No, nie ma wyraźnego sznitu, nawiązuje trochę do modernizmu, trochę do art deco. Nie patrzono wtedy na sznit. A z czego powstał ten kościół? Między innymi z rozbioru baraków po byłym Arbeitslagerze w Althammer. Tutaj niedaleko, tam mamy tabula, tam mamy pozostałości w parku Arbeitslager. Fungował w latach 1944-45 hitlerowski, nazistowski, niemiecki Arbeitslager. Był pod lagrem Auschwitz III, koncentracyjnego lagru. No i ze rozbiórki tych baraków, ze cegły, między innymi powstał ten kościół. To są my w galerii W kolekcji Barwy Śląska. Barwy Śląska, ze mną kustosz, ja i założyciel pan Stanisław Gerard Trefoń, ja? Tak, A jak to tak, jest z tymi imionami? Stanisław albo Gerard? No, w zasadzie do 18 roku to wszyscy mnie znali jako Gerard, nie? No, i do dziś, przypuśćmy, jak gdzieś idę na ulicy tego, to Stanisław, no to jest tylko takie firmowe, nie? No a tak na ulicy, aby przypuśćmy się tam kogoś zapytać, gdzie tu Stanisław mieszka, to nie wiedzą, nie? Gerard, no to wiedzą, ale Stanisław to odpada, no ale takie wtedy były To czasy. możemy powiedzieć, nie? Bo to jest też ważne dla kanału, że za komuny zmieniali imiona, nazwiska, nie? Imiona. Nie? Nazwiska też niekiedy, nie? Tak, Jak były nazwiska też za bardzo czasami, niemieckie, tak, nie? no. Jak ja miał Fischer, no to moim przodkom zmienili na polski zapis, na szy, a ja miał oryginalnie SCH, to potem zaś wrócili do tego. No, a nie? my sobie pozaczęli przy 1948 roku, już zapisaliśmy się do ogólniaka, do Wirku, nie? No ale później po świadectwa się przyszło, się okazuje, że imię niemieckie dyrektor nie wydał świadectw. No ja. No i trzeba było czekać 3 miesiące, żeby przepisać, a to jeszcze my wtedy należeli, Kuźnica należała do Pszczyny, no to trzeba było pieszo do Mokrego, do Mikołowa, nie? Żeby te sprawy pozałatwiać. Zanim się te sprawy pozałatwiało, przyjdziemy do ogólniaka, to już było dawno po egzaminach, nie? No i człowiek stracił rok czasu, bo nie było szans, żeby się gdzieś załapać, nie? No tak jest prawda, że tak za komuny nas tu tępili. No tak. Znaczy wszędzie, ale szczególnie na Śląsku, ale myślę. czy to takie wielkie niemieckie jakieś imię było, nie? No nie, no ale im to wszystko wadziło, nie? Dobre, a co tu się znajduje w tej galerii? No więc to jest kolekcja barwy Śląska, którą zbieram od 70 lat. No w tym roku będzie rocznica 70 lat, jak ta kolekcja istnieje, nie? No, co tutaj się znajduje? No tutaj się znajduje około 2800–3000 eksponatów. To jest dużo. No także, że nie tylko obrazy czy rzeźba, no ale wszystko co na rynku. Widzaczako też, wszystkie, czarnego nie, czarne też kiedyś jest, czarnego Fiderpusza nie widzę. Także przypuśćmy stroje górnicze, szable, miecze, nie to wszystko. Jakieś zegary też. No ale to tak jest takie zajęcie dodatkowe, nie? Aha. No a dyplomów... No właśnie widzę. Dyplomów to mówię 2 szafy. Widzę. A to sami malujecie te
te obrazy, albo to są skupowane? Ja nawet nie wiem, jak się pędzel trzyma. Aha. Jest to o to się rozchodzi. miłośnikiem, kolekcjonerem. Nie? Rozumiem. No. Rozumiem. Także ja miał gdzieś około 800 wystaw, nie? Po całej Europie. Aha, no to fajnie. Także w czynie społecznym jeździł, nie? Po całej Polsce. A jak ja też w czynie społecznym teraz nagrywam na te filmy. I tak, każdy może tu przyjść, nie? Każdy może przyjść, Wstępie fraj, nie? Widza. Wstęp wolny, nie? Także można sobie pooglądać tych śląskich amatorów. Ja. Tutaj jest około 400 autorów. Ta grupa Janowska też, nie? Ta słynna z Nikisza. Grupa Janowska, no to już w tej chwili to jest ze słyszenia, nie? Aha. Bo te wszyscy asy, które tam byli, no to już... No, Słówka już umrzył ostatni, nie? Chyba 2 lata, pora temu. Co tutaj mamy? No tu są obrazy różnych autorów, nie? Na przykład tutaj te bałwany, czy jak ich tam nazwać, no to jest malarza, który maluje ustami, nie? Aha. Malują ustami, I niepełnosprawny. Niepełnosprawny, nie? Prezydenci Stanów Zjednoczonych, no ostatni to jest Bin Laden, nie? A czy nie Bin Laden, no George Bush? Raczej nie, no ten Biden nie jest ostatni. Biden. Biden. Joe Biden, no, ten co teraz kije. No. A wcześniej Trumpie nie ma... No wszyscy są Tam widzę Busha, Bush. A tu mamy zaś nowych. Obama, Trump i Biden mamy tu. To tak już troszkę nie pokolej. Ale ten Biden trochę taki niepodobny, że nie poznał. Może, i trochę mniejszy, nie? Tego, no a te tak mniej więcej, bo to w zasadzie malował jeden malarz, Wojcik z Czerwionki niby, nie? A wszystko z węgla, no to są z węgla i nagrody. Aha. A co to jest? O co się z tym rozchodzi? To że dostał, miał wystawa w Niemczech, nie? Aha. No to nie wiem, to może taka pamiątka czy coś, trudno mi powiedzieć. Aha. A teraz mamy jeszcze tu jakiś gargulec, żygacz. No to jest niby taka rzeźba z Meksyku, nie? Aha. Rzeźba z Meksyku, no tam mamy Świętą Barbarę. Ja. No a tu teraz zrobił częściowo kaplica, bo dlatego, że za dużo mam świętych obrazów, nie? Aha. No a chciał ze 50 obrazów podarować, no to nie chcą. Aha. Ani w Raciborzu nie chcą, chociaż tam mają miejsce. No a tak, no to jest różnorakie rzeźby. Rzeźby właśnie. Homorylus. Przedstawienie grubiorza. Jakiś smok. Lampa z Meksyku, nie? Jekaj? Aha, o to się rozchodzi. Tu mamy lampy górnicze. Ja. Czyli to są te karbitki jeszcze. W większości. Stare, różne, nie? O, a to je też. To mnie zainteresowało. Stare auta, bo ja też mam stare auto. To też jest jeszcze z czasów II wojny. Czy przedstawiający drugą wojnę. UFO, nie? Ja. No, pokazane UFO, tam ze 41 roku. Ja, genau. Teraz kajmy sobie, co tu mamy? A tutaj to mam takie rzeczy, co ludzie wyrzucają, wszystkie tego, to ja to zbieram i robię takie gablotki. Rzeczy, wszystko z węgla, co jeździ po całym Śląsku, bo tak było, że na przykład im nie było wolno sygnować na kopalni, nie? Rzeczy. No. A żeby rzeczy wiedzieć, od kogo jest, to trzeba było sygnatura, żeby była, nie? No to jeździ po całym Śląsku i kupował te rzeczy, no i mnie ochrzaniali, nie? Niektórzy mnie ochrzaniali. To poszedł do jednego faceta,
że kupił u niego rzeźba Święto Barbara. To ja mówię, wie pan co, ale jak chce książka pisać, to byś to potrzebował jakieś dane. O Jezu, ten wyleciał, a co, pan jest UB, żeby ze mną wywiad robić? A tu jak przychodzą wycieczki dzieci, to no wiedzą Bin Laden, co to jest. Jeszcze coś o tych rogach powiedzcie. Tu jest kolekcja poroży, no. Józef Santa Kościana, no to... to wszystko. A to żeście samemu zbierali? No, Ja? no a tu jest kufel z kufli górniczych. To jest rekord Guinnessa, nie? To ja? To jest zabezpieczone przed zimą, nie? Aha. No. A tam kufel z 1000 butelek z piwa, co ja wypił, nie? Aha. A no fajniście. Dobra, to panie Gerardzie będziemy kończyć. Dziękuję Proszę bardzo. serdecznie. No i sprosimy tu wszystkich, co by tu się przyjechali i zobaczyli. Za nami Halembski Aquadrom, park wodny z 2012 roku. Mamy tu basen z ruchomym dnem, basen do nurkowania 7-metrowy, jeden ze nielicznych, a ja rod tu chodzę. Ja z wami będę się żegnał. Dziękuję za dzisiejszy tajlik, a ja idę na sauny do Aquadromu.